Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Banɛ riɛk ɛn ci tuɔk rɛy wec kä Gambela banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Riɛk ɛn ci tuɔk rɛy wec kä Gambela riɛk mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ bathkɛ mɛn ca näk ɛ bɛr dee duɔ̱p kam Gambɛl kɛnɛ Itaŋ. Mi jiɛ nath kä Gambɛlɛ bi na wä rɛy wec mi cɔal kɛ i̱ Abuɔl. Abuɔl ɛmɔ te ni bɛr thi̱n. Mi naath jiɛn kä Abuɔl kɛ kɔrɛ, ba wä jiäkni gua̱a̱th mi te dec ni tekɛ thi̱n. Yɔ mi ca dec ni jek kɛ bal nath, kɛ gua̱a̱th te dec ni thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, te duɔ̱ɔ̱p thi̱n, duɔ̱ɔ̱p mi wä kä katdɛ mi la wec bär. A jɛn gua̱a̱th dan la Nuɛɛr la kɛ wian nakä thi̱n. Mi ci Nuɛɛr ci kɛn ɛ bɛl kɛ bath dan jäl kɛ kɛ bath mɔ wëë kä Lar kiɛ wëë Kuer Gäŋ, wëë jɛ rɛ̈ni kä Nuɛɛr zone kiɛ wi̱i̱ tin kɔn ti Nuɛɛr thi̱n. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, cua thurbil ɛmɔ cua cu bar kä cua cuk kɛ cua cu bar kɛn diaal. Cu thurbil ɛmɔ cu rɔɔdɛ cu dhuny. Ca lat ni ɣöö ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k, cikɛ li̱w thi̱n rɛy thurbil kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni, ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk ta̱a̱ nath mɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛlɔ̱ŋ, thurbil kɛ dhuny mɛn ci rɔɔdɛ dhuɔ̱ny kɛ jɛ. Jɛ riɛk da̱a̱n ɛn tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela. Ɛn ɣöö ca thurbil dɔ̱diɛn mi la thurbil Nuääri ca jɛ lɛn ɛ näk ɛ nyɔk ɛ bɛr. Kä kɛ kɔr gua̱th ëëdan, ca thurbil Nuääri bä ca naath ca kɛ näk rɛydɛ kiɛ thurbil mi jiɛn mi wä kä Nuäär na gua̱th, wecdan ti Nuäär tekɛ thi̱n. Kä la kɛ wi̱i̱ a pa̱th kɛ kä mi cɔal kɛ Abuɔl ɔ kɛ jiɛn wä kä Abuɔl kulɛ wä kɛ teŋ ɛ bɛr. Jɛ riɛk da̱a̱n ci rɔ la̱r inɛ mɛ rɛy wec kä Gambela ɛn walɛ. Ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci lɔcdiɛn cɛ jiath. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ. Jɛ riɛk da̱a̱n ci rɔ la̱r inɛ mɔ. Dee yɛn ɛ nɛn, thurbil, cɛ pɛn, cɛ cokɛ cɛ kɛ ta̱r nhial, kɛ kui̱ riɛk kɛ mi naan kɛ ɣöö jɛn ca cokɛ ca kɛ bar. Nɛy tin kɔn, tin ci riɛk ɛmɔ ci kɛn ɛ la̱t. Jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ rɛy wec kä Gambela, kɛ mi naan ci rɔ la̱t. Ni banɛ lɛ ni jek kä mi dɔ̱diɛn bia tin diaal ɛn tuɔɔk bia kɛ liŋ bia tekɛ mal.